Liopront şurup nedir? Ne için kullanılır? Yan etkileri nelerdir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Liopront şurup, kişilerde meydana gelen üst solunum yolları rahatsızlıklarının tedavisinde kullanılmaktadır. Üst solunum yolu rahatsızlıkları nedeniyle meydana gelen öksürüğün giderilmesi için kullanılan şurup, düzenli olarak içildiği takdirde kısa bir sürede iyileşme etkilerinin meydana gelmesini sağlamaktadır. Üst solunum enfeksiyonlarının neden olduğu öksürüğün önlenmesi için kullanılmaktadır. Öksürüğün giderilmesini sağlayan bu şurup aynı zamanda, balgam söktürücü özelliği ile de kullanılmaktadır. Ağız yolu ile alınan bu şurup, yetişkinlerde günde 3 kez ve 6'şar saat ara ile kullanılmalıdır. Çocuklarda Liopront şurup kullanımı, günde 3 eşit dozda ve 6'şar saat ara ile gerçekleştirilmelidir. Yan etkiler şu şekilde sıralanabilmektedir. Mide bulantısı, kusma, göğüs bölgesinde ağrı ya da yanma hissinin meydana gelmesi, ishal, baş dönmesi ya da baş ağrısı gibi etkiler görülürse ilaç kullanımı durdurulmalı ve doktorunuza başvurmanız gerekmektedir. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.